Lami kay mabuhi, brother. Yes. Asa ka padulong, brother? Padulong ko sa Matrix, Bohol, and then padulong sa Dumaguete. Wow. Let's continue our journey by Padayon. Let's go. Ew. I said, your love is the reason that we're standing here. Let me be clear. I love you. I'd rather spend the day inside my bedroom. Parang 3 times in a row ako nag-restroom. Di makatayo, tinatamaan only 1,000 hours mag-boom. Brothers and sister, natakaron sa Bohol. Wow, bless and love. Katong issue ni Elias ba na wala daw siya nisipot ato sa Bilar, Bohol. Basin, ako ngun sa ato, calculation, basing ng sister siya ato. So, pasensyahan na lang kung na sister siya. Mas importante ang sister kaysa kamo. So, hello brothers and sister, mag-jet ski ta karon diri sa Bohol. Kaya ninyo na, ingana na balance brother. Diba? How'd kaayo si brother by surfer na eh. Kuha, uy. Nag-abot mi sa akong mga friends diri sa Bohol, mga sister, brother. Na-meet po na ako sa Sikihor and then kaon mix sangyup. Pew! Kuya, awa sa mong cook, oh. Kaon. Kita aeroplano? Yes. Oh, sabay mi mo lupad sa aeroplano, brother. Let's go! Universe! Woo! Unat na yun, unat na! Hala! Sino ako? Hello? Sino man ako? Hello? Nakitaan siya ka! Labay ng basura ba ko? Oo, lagi. Okay, bye-bye, amping. Wapa si sister, no? Okay po, balance po. Hindi na taka-jamming, kaya kailangan na tumupasi dire. Wow! Morning, Miss Bohol. Morning, mga sister dire sa Miss Bohol. Asa akong ganahan dire, ha? Kuya Upod. Panlaban pod. Uy! Kailaman ko, ani. Okay, pod. Let's go. Kabalo na ta sa quality dire sa Bohol. Kanalo pod, standard. Ano ang gagawin sa puso at damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Matrix Bohol, brother, bless and love. Padayon ta, Dumaguete, adventure, unsa man na, INI. Tagpila na, unsa ni? Brother, unsa ni brother? Sinigulas, brother. Pwede mo try, brother man ko, pwede mo try. Bless and love, brother. Oh, sige, palit na mo diri ha. Oh, vlogger gyud ko malibre. Pwede na ipaako lang ni diretso. Libre na ta, di ba? Buhi gyud ta aning pagka-vlogger. Pwede pa picture, sister. Hello, sister. Brother! Bless and love. Kaon. Balanse kay mga sister, oh, puro sister man ni diri, brother. Brother, oy. Brother. Guys, please naman, kung magpa-picture kayo, kanang mabango naman sana kayo. Nakakahiya naman yan, bay. Ako nga, nag-travel ako, 'di ba? Mabango pa rin ako, nagbiyahe ako ng malayong lugar. Kayo taga dito kayo, tapos mabaho kayo, parang kahiya naman. Love and respect naman to yourself. Mabango, brother. Grace.